Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Республика Пуҫлӑхӗ правительство членӗсемпе ирттерекен ларура 9 уйӑхри кӑтартусене тишкерчӗҫ. Хальлӗхе ӳсӗм пирки калама иртерех. Анчах социаллӑ тытӑмри тата экономикӑри лару-тӑру йӗркене кӗрсе пырать. Пӗтӗмлетӳ ҫакнашкал пулчӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусем япӑхланни тӗнче экономикин витӗмӗ. 9 уйӑхри хисепсем текех чакас туртӑм ҫуккине ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫурт-йӗр тӑвасси иртнӗ ҫулти ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 5% ӳснӗ, ӗҫ укҫи 18 000 тенкӗ ытларах. Ӗҫсӗррисен йышӗ пысӑках мар. Промышленноҫ производствин индексӗ 90%. Транспорт тата хими производстви чакнӑ пулсан резина тата пластмасса, целлюлозӑпа хут тӑвасси ӳснӗ. Тӗнче рынокӗнчи улшӑнусем уйрӑмах пысӑк предприятисене витӗм кӳреҫҫӗ, хальхинче те ҫаплах. Анчах ҫитес вӑхӑтра тавар туса кӑларасси ӳсмелле. Калӑпӑр, халӗ промтрактор вакун уйӑхсерен 400 вакун тӑвать. Ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче вара 500-е ҫитермелле. Республикӑра 48 000 вӑтам тата пӗчӗк предприниматель шута илнӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче страховани тӳлевӗ ӳснӗрен хӑйсен ӗҫне пӑрахакансем йышланнӑччӗ, халӗ ҫак туртӑм ҫук. Ҫулталӑк вӗҫӗнче промышленноҫ производстви 99% ҫитессе кӗтеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ӗҫ укҫи мӗнле ӳссе пынине тишкерме сӗнчӗ. Теприсем предприяти тупӑшӗ пысӑклансан та шалӑва хӑпартма васкамаҫҫӗ. Республикӑри юханшывсенче 53 ҫын путса вилнӗ ҫуллахи кану пӗтӗмлетӗвӗ ҫакнашкал. Сӑлтавӗсем яланхиллех. Ӳсӗрле шыва кӗни, юраман ҫӗрте ишни. 10 ача инкеке лекнӗ, вӗсем пурте юханшыв хӗрринче хӑйсем ҫеҫ, ашшӗ-амӑшӗсӗр пулнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗн председателӗ Вениамин Петров хӗлле те шыв ҫинче инкек пуласран сыхланмаллине палӑртрӗ. Ку вӑхӑтра уйрӑмах пулӑҫсем шар кураҫҫӗ. Кӑҫал 8 ҫын путнӑ. Юлашки инкек темиҫе кун каялла ҫеҫ пулнӑ. 4 пулӑҫ ларакан кимӗ ҫаврӑнса ӳкнӗ. Пӗри шывран тухайман. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Раҫҫей Президенчӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи элчин Михаил Бабичӑн Чӑваш Енри икӗ кунлӑх ҫул ҫӳревӗ Промтрактор пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнипе вӗҫленчӗ. Михаил Игнатьевпа вӗсем предприятин тӗп конвейерне, кабинӑсем пуҫтаракан тата тракторсене сӑрлакан участоксене ҫитсе курчӗҫ. Михаил Бабич промтрактора ӑнсӑртран мар ҫитсе курас терӗ. Кунта кӑларакан хӑватлӑ техникӑпа нефтьпе газ уҫланӑ, руда кӑларнӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ, строительствӑра та унсӑр май ҫук. Кунта халь ҫулсерен трактор техникин ҫӗнӗ моделӗсем тухаҫҫӗ. Часах Шупашкарта тӗш-тырӑ пухса илекен комбайнсем кӑларма тытӑнасшӑн. Пирвайхи продукци ҫитес ҫулхи ҫулла конвейер ҫинчен анмалла, тет промтракторӑн ӗҫ тӑвакан директорӗ Сергей Щетников. Предприятире трактор завочӗсем холдингӑн чи пысӑк хӑвачӗсем вырнаҫнӑ. Унӑн малашлӑхӗ пысӑк. Кунтах пахалӑхлӑ бульдозерсем те, пӑрӑх хывакан техника та кӑларма вӗренсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Хӑнасем мӗн курнипе питӗ кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ промтракторӑн ӗҫ коллективӗпе те ӑшпиллӗн хутшӑнчӗ, рабочисемпе калаҫрӗ, вӗсен ӗҫ-хӗлӗпе интересленчӗ. Чи асра юлмалли вара хӑнасемшӗн, паллах, трактор-шоу пулчӗ-тӗр. Ӑна Раҫҫей халӑх артисчӗ, паллӑ кинорежиссер Никита Михалков та хӑй куҫӗпе курса хакларӗ. Михаил Бабич та чӑтса тӑраймарӗ, хӑватлӑ трактор техникин салонне вырнаҫса ларсах ӑна парӑнтарма тӑрӑшрӗ. Промтракторта пулнӑ хыҫҫӑн вара Михаил Игнатьев пӗлтерӗшлӗ тепӗр мероприятие ҫитсе курчӗ. Вӑл трактор завочӗсем концернӑн «Ылтӑн кадрсем» премин ҫӗнӗ лауреачӗсен чыславне хутшӑнчӗ, ҫӗнтерӳҫӗсене ӑшпиллӗн саламларӗ. Игорь Поручиков, Ольга Алексеев, Евгений Анисимов, Республика. Михаил Бабич пирӗн республикӑра ҫӗнӗ йышши информаци технологийӗсемпе анлӑ усӑ курнине уйрӑммӑн палӑртса хӑварчӗ. Паян вӗсене пурнӑҫа хӑюллӑнах кӗртеҫҫӗ. Ҫемье ҫавӑрас кӑмӑллӑ мӑшӑрсем те халӗ заявленисене электронлӑ майпа, интернет урлӑ ҫырма пултараҫҫӗ. Ҫапла тумашкӑн питӗ ансат. Малтанах патшалӑх пулӑшӑвӗсене паракан 3W пӑнчӑ госуслуги пӑнчӑ.ру интернет-порталта регистрациленсе харпӑр хӑй кабинечӗ текен уйрӑма уҫмалла. Заявленисене электронлӑ майпа ҫӗршывӑн пур кӗтесӗнче те ҫырма пулать. Ҫапах та документсем ҫине алӑ пусма ЗАГС уйрӑмнех килмелле пулӗ. Чи лайӑххи черетре тӑма кирлӗ пулмӗ. Ҫавӑн пекех ача ҫуралсан патшалӑх пулӑшӑвӗсене паракан интернет-портал урлӑ пепкере регистрацилеме пултаратӑр. Пулас мӑшӑрсемшӗн кӑмӑллӑ тепӗр ҫӗнӗлӗх пирки те асӑнса хӑвармалла. Патшалӑх пулӑшӑвӗсене паракан интернет-порталта мӑшӑрланмашкӑн заявленисене 2014 ҫул валли памалли график хатӗр ӗнтӗ. Вӑхӑтне тата кунне хӑвӑра кирлӗ пек палӑртма та юрать. Интернет-портал урлӑ Чӑвашра кӑҫал 363 мӑшӑр заявлени ҫырма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ 2014 ҫул валли. Патшалӑх пулӑшӑвӗсене кӳрекен порталта малашне тата ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Заявленисене электронлӑ майпа ҫырнӑ мӑшӑрсем ЗАГС уйрӑмне ҫырӑнма пурӑна-киле палӑртнӑ вӑхӑта ҫеҫ пырӗҫ. Хальлӗхе ку проект вӑя кӗмен-ха. Сӑмахран, ҫакӑн пек йӗрке Питӗр хулинче ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев. Шупашкар районӗнчи Мӑштавӑш ялӗнче шоссе урамӗнче пурӑнакансем 20 ҫултан ҫеҫ ҫутӑ кӗтсе илнӗ. Ҫынсем ҫуртсенче чылай ҫул пурӑнаҫҫӗ пулин те, унта газ кӗртнӗ пулсан та чиновниксем электричество пирки пач маннӑ. Мӑштавӑшсене мӗншӗн чылай вӑхӑт нушалантарнӑ? Ҫутӑсӑр ял халӑхӗ епле пурӑннӑ? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Мӑштавӑшра ҫӗнӗ урам иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче йӗркеленме тытӑннӑ. 1993 ҫулта пӗрремӗш ҫуртсем хӑпартнӑ. Ҫӗнӗ ӗмӗре куҫнӑ май кунта пӳртсем пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫӗкленнӗ. 10 ҫул каялла газ пӑрӑхӗсем хывнӑ, электричество кӗртмешкӗн халӑхран укҫи-тенкине пуҫтарнӑ, проект ҫине проект хатӗрленӗ. Апла пулин те ӗҫ-пуҫ вырӑнтан та хускалма васкаман. Ҫурт лартма 99-мӗш ҫулта пуҫларӑм. Фундаментне ятӑмӑр. Маларах тунисем те пурччӗ, но свет та ҫук пирки никак ӗҫ малла питӗ йывӑррӑн пычӗ. Чӑнах та хальхи свет пулни пулатчен эпир малтан. Икӗ хутчен проект турӑмӑр. Хамӑр халӑх укҫа пуҫтарса. Ҫутӑ кӗртме 1999-мӗш ҫулта пӗрремӗш укҫа пухӑвӗсем ирттернӗ. Кашни килтен малтан 200 тенкӗ, кайран 2000 тенкӗ пуҫтарнӑ. 3-4 ҫул каялла СТЭП подряд организацийӗ ҫутӑ юписене вырнаҫтарма тытӑннӑ, анчах бюджет укҫине алла илнӗскер ӗҫ-пуҫа вӗҫне ҫитермен. Чӑваш Республикин строительство министерстви подрядчикпа судлашма тытӑннӑ. Ялта пурӑнакансен вара ҫав вӑхӑтра килте е ҫурта ҫутмалла пулнӑ, е хаклӑ генератор ӗҫлеттерме тивнӗ. Генераторӗ вара пӗрре те перекетлӗ мар. Бензинпа ӗҫлекенскер кунне 200 тенке яхӑн ҫунтарать. Генераторпа ӗнтӗ. Свет использовать полностью. Мы строить тумалли унпа тоже ӗҫлесе хӑмасем сӑваланӑ, мӗнсем. Ҫак алпа ӗҫленисем чист ҫак генераторпа ӗҫленӗ. Станислав Аполлонович ҫакӑн пек генераторпах ҫуртне лартнӑ, икӗ ача ҫуратса вӗсене ура ҫине тӑратнӑ. Халь мӑштавӑшсен тепӗр ӗмӗт – урама шыв пӑрӑхӗ курасси. Анчах ҫине тӑмасан вӑл та ӗмӗтрех юлма пултарӗ теҫҫӗ вӗсем. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика. Ӗҫлеме ӳркенмен тутӑ пулнӑ теҫҫӗ халӑхра. Ялта пурӑнакана хуҫалӑх ӗҫӗ кӑмӑла та уҫать, савӑнӑҫ та парнелет. Тата, паллах, тупӑшне те парать, майне пӗлсен. Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче пурӑнакан Василий Ефимов ялти пурнӑҫа ачаранпах юратнӑ. Ҫавна пулах пулӗ вӑл ҫуралнӑ тӑрӑхра кил-ҫурт ҫавӑрнӑ. Халӗ кунта вӑл пысӑк хуҫалӑх тытса пырать. Василий Ефимов ял хуҫалӑхӗпе ӗҫлеме мӗн ачаран ӗмӗтленнӗ. Ҫемье ҫавӑрнӑ хыҫҫӑнах ҫамрӑк каччӑ пысӑк хуҫалӑх тытма пуҫлать. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усрать. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн Василий Алексеевич путенесем ӗрчетме тытӑнать. Вӗсене валли вӑл ялта кивӗ ҫурт туянса унран вите тӑвать. Кунта 3000 ытла путене тытнӑ. Ҫичӗ ҫул путене усранӑ хыҫҫӑн Ефимовсем сысна тытма пуҫлаҫҫӗ. Вӗсем валли те ятарласа вите хӑпартаҫҫӗ, шыв, ӑшӑ, ҫутӑ кӗртеҫҫӗ. Тупӑшлӑ аш-какай туса илес тӗллевпе Тутар Республикинчен ӑратлӑ 10 сысна ами илсе килнӗ. Халӗ хуҫалӑхра 90 ытла сысна. Вӗсене тӑрантарма тырӑ туяннӑ, кӑшман та сахал мар хатӗрленӗ. Шыв пирӗн автоматически мӗнпе килет, водопроводпа килет, поилкӑсемпе ӗҫес. А ҫитермен те он тырӑ ҫавса купатса хунӑ, урпа, тулӑ и мӗн общий ӗнтӗ мӗнсем пахча ҫимӗҫсем пӗрле хутӑштарса ҫӳретпӗр. Курӑк мунса тураса паратпӑр ҫавӑн пек. Сыснасем тытнисӗр пуҫне Ефимовсем хурт-хӑмӑр ӗрчетеҫҫӗ. Халӑха таса пылпа тивӗҫтерме васкаҫҫӗ. Хурт-хӑмӑрсен те пирӗн атте чухнех ӗлӗкех ӗнтӗ усранӑ. Миҫе укҫан пуҫланнӑ астумастпӑр. Пирӗн пӗчӗккӗ чухне хурт-хӑмӑр пулнӑ. Кайран ӗнтӗ атте аннен мӗне традицине малалла паратпӑр ӗнтӗ хурт-хӑмӑрсем теместпӗр ӗнтӗ. Вӗсем пӑхса ӗнтӗ пӑхасси йывӑрах та мар пек ӗнтӗ ӗҫӗ нумай, но ӗлкӗрсе пыратпӑр ӗнтӗ майпен. Ӗҫчен ҫын ӑста пулнӑ тет. Ҫавӑн пек ҫынсем ҫинче тытӑнса тӑрать те ӗнтӗ пирӗн пурнӑҫ. Чӑваш ҫыннин чи хаклӑ ырӑ енӗ – ӗҫченлӗх. Ҫак пархатарлӑ туртӑм кашни чӑвашра пулсан тем пекехчӗ. Вара пуласлӑхӗ та тӗреклӗ пулӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Иртнӗ канмалли кунсенче Чӑваш Енри ҫулсем ҫинче виҫӗ авари пулнӑ. Инкекре ҫул ҫитмен пилӗк ҫамрӑк аманнӑ. Ҫанталӑк улшӑннӑран тата ҫын тимсӗрлӗхне пула. Аварисен сӑлтавӗ ҫакӑ. Ҫӗркаҫ Канаш районӗнчи Ҫӗрпӳ-Чӗмпӗр ҫул ҫинче 19 сехет те 30 минутра маршрут «Газелӗ» ӳпӗннӗ. Автомашинӑпа пыракан 18 ҫулти ҫамрӑк транспорта тытса чарайманран хирӗҫ килекен автобуса ҫапӑннӑ. Ҫавна май ултӑ ҫын аманнӑ, вӑл шутран виҫҫӗшӗ ҫул ҫитменнисем. Патшалӑх ҫул-йӗр автоинспекцийӗ асӑрхануллӑрах пулма сӗнет. Кӗрпе хӗл улшӑннӑ вӑхӑт чи хӑрушши. Ҫул ҫинче тимлӗ пулмалла тата йӗркене пӑхӑнмалла. Автомашинӑпа пынӑ вӑхӑтра пӗр ретрен тепӗр рете хӑвӑрт куҫма юрамасть. Халӑх каҫакан вырӑна ҫитсен хӑвӑртлӑха чакармалла. Тепӗр 108 кунран Сочире хӗллехи Олимпиада уҫӑлать. Ҫак пысӑк спорт ӑмӑртӑвӗ иртесси пирки хыпарлакан вучах хуларан хулана куҫса ҫӳренӗ вӑхӑтра Чӑваш Енри пӗр пике вӑйӑсене уҫнӑ ҫӗре хутшӑнма хатӗрленет. Полина Марковӑпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курнӑҫрӗ. Шупашкарти Воробьев ячӗллӗ ача-пӑча музыка шкулӗнче вӗренекенсен йышӗнче Полина Марковӑна тӳрех уйӑратӑн. Сӗрме купӑс каланӑ чухне те, пурнӑҫра та яланах малта пулма хӑнӑхнӑ. Кӗҫех вӑл Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑксен симфони оркестрне ертсе пыракан Юрий Башмет патне вӗренме кайма хатӗрленет. Олимпиадӑна уҫакан оркестр лекиччен унта ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан пилӗкҫӗре яхӑн ҫамрӑка пултарулӑх тӗлӗшӗнчен тӗрӗсленӗ. Амӑшӗн ҫулӗпе утакан Полина мӗн пӗчӗкрен ҫак илемлӗх тӗнчипе киленсе ӳсет. Ҫавна май кунсерен 5 сехете яхӑн тӗрлӗ музыка композицине калама хӑнӑхать. Нумаях пулмасть Юрий Башмет нотӑсем ярса панӑ. Пултаруллӑ пикене ҫак ӗҫре Наталья Серегина педагог пулӑшать. Мускава кайсан намӑс курас марччӗ, ҫавӑнпа пирӗн канма вӑхӑт ҫук, тет Наталья Геннадьевна. Сӑмах май, Полина ушкӑнра чи ҫамрӑкки, ыттисем консерваторире вӗренекенсем. Полина ҫӗршывӑн тӗп хулине кайиччен тӑватӑ музыка хайлавне калама вӗренмелле. Регина Кубайкина, Галина Титарчук, Николай Яковлев, Республика. Чӑваш эфирӗн уҫлӑхне Тӑван радио тухма хатӗрленет. Хӑй пирки пурте илтмелле хыттӑн пӗлтерме васкать вӑл. Ҫавна май ҫӗнӗ проект пуҫарать. Пултаруллӑ ҫамрӑксем валли йӗркеленӗ ротаци кастингӑн черетлӗ тапхӑрӗ иртрӗ. Ротаци проектӑн черетлӗ кастингӗ витӗр 25 ҫамрӑк тухрӗ. Вӗсенчен кашниех хӑйӗн пултарулӑхне уҫса пама тӑрӑшрӗ. Черетӗн-черетӗн сцена ҫине улӑхса сумлӑ тӳресем умӗнче юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Ротаци ҫӑлтӑрсен суйлавне хамӑр республикӑран кӑна мар, ытти тӑрӑхран та килме кӑмӑл тунӑ. Тутар Республикинчен кӑна икӗ пулас ҫӑлтӑр килнӗ. Анне хӗвел-ши, анне кун ҫулӑт-ши, пуриншӗн те асли, анне куллен кирли. Чи пӗлтерӗшлӗ ҫӗнӗ проекта тинтерех юрлама пуҫланисемпе пӗрлех чӑваш эстрадинче палӑрма ӗлкӗрнӗ яш-кӗрӗм хутшӑнни. Калӑпӑр, Константин Рязановпа Алиса Чайниковӑна мӗнпур республика пӗлет. Вӗсем тӗрлӗрен конкурса хутшӑнса малти вырӑнсем те йышӑннӑ. Анчах хӑйсен сумлӑхне ҫие хумасӑр пуринпе пӗр тан пулса вӗсем Чӑваш Енри чи тӗрӗс тӳрӗллӗ проекта хутшӑнчӗҫ. Манӑн пӗр вырӑнта ларас килмест. Килте ларса малалла талпӑнаймастӑн. Манӑн ҫӗнӗ ҫӑлтӑрсемпе, ҫӗнӗ ҫамрӑк ҫӑлтӑрсемпе паллашас килет тата тата хамӑр чӑваш культурине, чӑваш юррине тата та ҫӳлерех шая ҫӗклес килет. Ҫавӑнпа мана ҫакӑн пек интереслӗ проектсем питӗ интереслӗ. Ҫавӑнпа та манӑн килтӗм эпӗ ҫак конкурса. Пӗтӗмӗшле илсессӗн кастингра тӗрлӗ сасӑллӑ яш-кӗрӗм хутшӑнчӗ. Кам хӑй ҫырнӑ хайлавсене, кам паллӑ эстрада ҫӑлтӑрсен юррисене, теприсем халӑхра сарӑлнисене шантарчӗҫ. Ирина Казначеева вара юрӑҫсен суйлавне хӑйӗн юратнӑ тумне тумансах килнӗ. Пилеш кайӑксем. Чӑваш халӑх мар-ха вӑл современная, но чӑваш юррине, ман шутпа, чӑваш юррине чӑваш кӗпипе мӗн тумалла пек туйӑнать. Юрлас пулать. Хальхи вӑхӑтра йӗркелӳҫӗсем ротаци кастинга хутшӑннисенчен чи вӑйлисене суйлаҫҫӗ. Чи пултаруллисене палӑртсан тӑван радиора хӗрӳллӗ тапхӑр пуҫланать. Сцена ҫине тин урапа пуснӑ юрӑҫсем валли ятарлӑ мастер-классем иртӗҫ. Унта вӗсем тӗрӗс юрлама тата хӑйсене сцена ҫинче тыткалама вӗренӗҫ. Ҫӗнӗ артистсен утӑмӗсем ҫинчен наци телекуравӗ ҫитес вӑхӑтра кӑтартса каласа парӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.